Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм хос прегабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты къорд. Мидхъуыддӕгты министрады наркотикты ныхмӕ тох кӕныны управленийы кусджытӕ райстой оперативон хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы пайда кӕныны бар кӕмӕй кӕмӕй нӕй, ахӕм хос кӕй парахат кӕнынц, уый тыххӕй. Наркотикты ныхмӕ тох кӕныны управленийы кусджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайады кусджытӕ бынатмӕ тагъд кодтой. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, хостӕ йӕ фатеры дыууын фарастаздзыд чызг кӕй дардта, уый. Закъонхалӕгӕн йӕ фатеры рабӕрӕг ис лирикӕйы 70 блистеры. Ӕдӕппӕтӕй 1000 таблеткӕйы, сӕ уӕз 500 граммы. Ацы фыдракӕнд кӕй рабӕрӕг, уый руаджы рахъӕр сты ӕндӕр закъонхӕлдтытӕ дӕр. Афтӕмӕй горӕты уынгтӕ иу ӕрцахстой дыууӕ сылгоймаджы 1970 ӕмӕ 1990 азты гуырдтӕ. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг сӕм сбӕрӕг кодтой тыхджын хос прегабалин. Полицейӕгтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хос фӕнд кодтой республикӕйы апарахат кӕнын. Ныртӕккӕ ацы цауты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фыдгӕнджытӕ ахӕстоны фӕбадой фондз азы онг.